Su Casteddu custu note contra s'Udinese. Pro sos giogadores de Semplici est un'àtera partzida de bìnchere. Su Casteddu, a pustis de tres dies, torrat a giogare deretu. Custu note contra s'Udinese, in sa Dacia Arena, est un'àtera partzida de bìnchere. Lenardu Semplici in cunferèntzia istampa at nadu, Tenimus galu duos giogadores infortunados, Sottil e Tramoni. Non sunt galu prontos pro giogare. Custu note contat sa mentalidade de sos giogadores. L'amus bidu sàpadu coladu contra su Parma ite est sutzessu. So in s'isperàntzia chi sos giogadores mios sigan gai, ganosos de bìnchere pro pòdere arribbare a sarvare s'iscuadra. Non tenimus prus nudda de pèrdere in custu mamentu. Dopimus tènnere corazu e gherrare pro totu sa partzida. Oje in Ùdine dopimus àere unu risurtadu positivu. S'allenadore de sos sardos at chistionadu de comente est istètia importante sa partzida binta contra su Parma. Isperemus chi sa partzida de sàpadu coladu nos diat sa fortza giusta pro giogare in custa manera totu sas partzidas chi mancan, mezorande carchi cosa e azudande nos totu paris.